Mak Nai, dibantu oleh istri no, mamompa angin, masih tradisional. Ndak punyo pitih angin listrik model kini lai doh. Masih pompa model dulu. Manual, itulah. Manual. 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 Iko ko. Grade. Grade-grade kurang tajam. Grade-grade patah. Grade-grade ndak layak pakai, dibawa mari manjadi nomor urut satu baliak. Grade-grade nan indak elok lai doh. Alah namuang miang, tak baa. Tak pakai karet miang, lapeh kamari. Bisa awet muda. Awet muda. Ama awet muda basi-basi je ko. Tapi kalau urang lah tuo, iko bisa awet muda doh. Bisa. Tapi kalau basi, ko contoh basi per ko. Ko basi per ko. Saya dia apa, Bang? Ko je, ko kedoang nah. Saya ini kedoang. Kena naik ko basi na doang, basi nan dulu. Siko tu buek lah. Siko basi per dulu. Aku saya ini kedoang. Daripado basi per juo ko, bisa secara manual. Terus aku, ko kapak. Atau pato. Dari ko yo bisa dibuek. Yo, bisa, Bang. Serba bisa. Sesuai jo kandak pelanggan. Kandak pelanggan, dikajoan dek mamak awak ko. Oh, pisau boleh, pisau buru lah gua. Pisau baburu, pisau panabiah babi. Panabiah bantiang ilo. Panabiah bantiang, lah ilo tu ah. Nan tu letak no. Pisau panabiah bantiang no. Itu babi. Babi. Sabik, panyabik padi. Lah ilo silakan. Anu malipek lah. Pisau potong ko hasil karya Mak Nai. Di ma, Pak? Dibuek di Tandikek. Hasil di Rimbo Tangah. Hasil karya ko, ko basi no, basi-basi kurang misalnyo dirancak. Capuak no mantap. Mantap capuak no. Anu, Pak, itu, Pak, pengerjaan awalnyo. Dari awal. Pekerjaan awalnyo, beliau ko panek mamotong, bos cubo ko. Akhirnyo, urang kenal. Ya. Urang kenal. Jadi, banyak urang tibo mari dari pelosok-pelosok, dari Batu Kambiang, Umumnyo ka Tampek Nagari, dari Kampuang Malayu, Balai Badak. Dari Balai Badak, Alan Siriah, Tanang. Dari Tanang Kaciak, Tanang Gadang. Dari Gumarang, Koto Alam. Alah terkenal juo ko. Tapi kekurangan apak ko, ndak punyo modal banyak. Ndak ado. Apo namo kelemahan. Kalau punyo ado bantuan dari pemerintah, iko bisa dikembangkan. Aku seharusnyo patuiknyo ko diagiah bantuan untuk modal usaha dari pemerintah pusat. Tapi dia ndak tahu mungkin. Jadi, melalui video ini ko, mudah-mudahan bisa berkembang, bisa tahu. Tapi bisa potong, bisa potong mah tu. Iya. Oke doang. Oke doang, enam aja bisa tajam. Basi per bisa manjadi kedoang. Bisa perbaikan, bisa rehab, macam-macam lah. Sesuai memang jo kayak kendak dari apo bisa yo. Tadi aku PP mana sawit itu lah, Riko. Bar senso. Dari bar senso kaciak ko dibuek lah bermacam-macam kepentingan. So, jadi ndak ado nan tabuang gitu.